Adi in my life, sa isa ka inahan, nga gikapoy na, pero matagyapog sayo kay mangita kwarta. O mangita tag kwarta diri sa bukid. Pangarita sa uma kay ang kwarta diri sa probinsya naaman sa uma. Bitaw, mag-harvest ta karon sa ato ang mga tawo og sitaw kay Domingo man karon, nya market day man, so ato nang ibaligya dito sa Mactan aron naatay pambakal og bugas ug kaling. May na lang makalibre po gatas ang atong anak nga gamating. Mao na ni ang bunga bisag sayot tani nga re, abtan gyapon tag udto no. Nga harbiso na nato sila tanan kay aron ubay-ubay daghan-daghan tag baligya. Daghan-daghan tag mabaligya karon kay ubay-ubay man pod ang bunga. First time dai ni namo nga magbaligya dito sa Mactan. So wa pa mi kahibawo og pila ang among sapion kay ang among naandan diri raman sa mo ang mga silingan namoy baligya. 50 ang kilo. Kung unsa ta ka-excited sa panahon nga magtanom pa lang ta, ngit-ngit pa lang, wa pa ning sigang adlaw na ana ta sa uma, samot na gid karon nga mag-harvest na ta sa ilang mga bunga. Ka-excited naman kay ta kay ang ilang bunga mahimo namang kwarta. Pero di pud baya malikayan nga kapuyon ta. Pero kay lagi inahan man ta hangol tag kwarta kay dili man gid pwede nga wa tay sinsili sa atong bulsa, mao nang padayon lang gyapon ta. Salamat sa pagpanood. Mao ni tanan ang among harvest karon. Ug wa pa mi kahibawo pila ni ang sapion.